Rimchaksoa sakantikon ia Salgrosalaramni koborona, da·o koborrangko sulsul parakatenga. December 25 tarik, pringni 2 bajio, PA Sangma Road TV Tower sambao, me·chik saksa Alto gisim rongko salgipa jean number ML 05 H 8600 register ka·ahachim, ua gari i10 gari gipok rong jean number DL 7 C J 1770 number register ka·aha, ua ia gari baksa su·tinggrikaha ine koborna uiataniko dakataha. Koborna uiatani gitade pringni 2 bajimango Alto salgipa wrong side sala baksana ta·rake salaha aro ua chupeke salani gimin indakgipa a·selo chagrongna gita nangaha ine koborna uiataniko dakataha. Indake i10 gariko salgipara noktang gimik decoration light-ko nina rorambagiparang ong·achim, uamang an·tangni side-ko salgenchimoba Alto salgipani ong·gija ramako salbaanichi rasong gribee obostao ga·akaha. Aro uamangni rasong gnangbee jokaha indiba bi·sarang mata buako man·tokskaaha ineba koborna uiataniko dakataha. Indakgipa obostaoni naljokna gita pekgipa ringanirangko ringgija Christmas mangmangkode name nichaksona nanga aro garirangko salon simsakesa salna nanga. Saniba a·selo saniba noktangna dukniba namgija a·selo rasong gribee ka·sagipa noktangoni mandekoba gimaataona soknaba donga ine mol·molatan baksa ku·patianikoba on·jolataha. Aramail Socio Culture Club gnigipa changna lottery-ko December jani 23 tariko ong·atangaha ine koborna uiataniko dakataha. Aramail Socio Cultural Club-ko 2005 bilsio a·bachengate uko gitcham dilgiparangni dingtang dingtang neng·nikaniko man·anichi dontongatna gita nanggenchim ong·oba, da·o Aramail gittimni gita meeting-rangko ka·tae club-ko a·bachengtae gnigipa changna lottery-ko ong·atna gita man·aha ine Aramail Socio Cultural Club-ni President Teragim D Sangma koborna uiataniko dakataha. Da·o dipetde Aramail gittimo mande siao hajira ka·e a·kol cho·na gitaba nangkujaenga. Club-ni member sakantin krimko kam ka·tokenga. Uasan ong·aigija saoba be·enni gitaba sagenchim ong·ode club-ni gita gile keme on·gilanikoba dakenga ineba gittimni pilak on·anirang baksa chadamberangni bringbranganikoba nama ramako re·e mesokaniba ong·a ine club-ni president aganangkuaha. Indake ong·engon da·ororo chadamberangni drugs jakkalanirang batroroenga aro chingni gittimoni chadamberangba ua gamgijagipa ramako re·giparangba gnang. Uni gimin gittimo club donganiara drugs jakkalgiparangko chel·atna man·a gita dingtang dingtang bilni susaaniko jekai games and sports-rango bak ra·rongode ua pilak namgija ramakoba champengna gita ong·a ine ua agandapangkuaha. Da·alo ching gittimni gnigipa changna lottery-ko ong·atna man·anina aro ticket-rangko sakantiko aro pilak member-rangni bimchipe dakchakanina mitelpilanikoba ASCC-ni Secretary Sri Salnangra M Marak dakangskaaha. Third prize-ko man·anggipa Sri Sonjoy D Sangma skanggipa changna lottery-ko kal·on non living things-ko man·chengaha. Una skangde living things-kosa man·rongachim ine kobor ra·timgiparangna uiataniko dakataha. Aramail Socio Culture Club-ni lottery-ko ong·ataha, 23rd December 2023-o. Given ia lottery-ko chinga draw date November-ona 25th November-ko donachim. Indiba chinga kal·atna gita man·ja, somoi gita. Chinga ra·dona gita nanga. Fund-rangko chinga gita man·ja. Chinga chonbegipa club ong·a. Gasing gasing chinga nigen an·tangtang lottery-rangko organize ka·e, an·tangtang fund generation-ko dakenga. Chingni club-ni miksonganira, Aramailni youth-rang, jakode chinga sports-rango active ong·atenga. Jekai chinga football league-rango, Tura Football League, cricket, TDCA cricket, ong·atgiparangko chadenga, basketball-rango ka·enga. Uandake dingtang dingtang athletics-rango chinga join ka·na gita miksongenga. So, chingni youth-rang bang·a talented-rang bang·a, Aramailni, indiba da·ororoni somoirang namja, bang·bata youth-rangan drugs-rango influence ong·e, biken chingni youth-rangba uarango ga·akenga. Una chinga man·jaoba ia dakgiparangko ong·atanchi, minimize ka·enga, dakgiparango participate ka·anchi, una chinga youth, chingni club-ni gita fund-rangko generate ka·e, ka·sin ka·sin sports-rango active ong·ateming, ong·gijagipa ramarangoni iandiriko chinga minimize ka·enga. Chinga gittimo mingsa neng·nikani donga, ching jolni bi·sarang, talented ong·oba, playground-rang dongja, chingni team-o. Chinga man·a ong·ode an·tangni home ground dake playground-rangko man·na gita chingni dream-rang donga. Prize-rangko da·al first prize, second prize aro third prize-kode claim ka·aha. Aro consolation-niba oven aro stove-rangko claim ka·angenga. Indakemna adita ge·gittam ge·bri item-rang dongenga. Uarangko chinga man·a dipet 15 days-ko dona, man·a dipet uana skang claim ka·o nampagen, no? Angan Araimile Socio Cultural Club-ni president ong·engachim. Indakemna chingni club-koni gimin kan·dikbee aganatna sikenga. Ia club-ko skango chingni mamarang ba awangrang skango dilbaa. Unbaksana skangni 2005-rangon ia club a·bachenga. Unbaksana skangni beben chonmitingon ripea. Bilongen active ong·a. Indakemna sports-rango bak ra·a ba chadamberangko didianio, maibarango motivate ka·anirangoba nikna gita man·a. Indiba adita bilsirangni ja·man ia club active ong·na gita man·jaha. Indakemna ia club indin galchipemna, indaken active ong·na gita man·jana, ian bon·a gita dake donga. Indiba chinga dingtangmancha, chingni chadambe baksa, aro chingni dal·dalgipa chingni mamarang ba awangtang, chingni mande gimikko okamengna chinga meeting-rangko ka·na a·bachengtaiaha. Jeakode chinga ia club-ko dingtangmancha revive ka·na man·pila gita, aro active ong·e dongna man·a gita chinga meeting-rangko ka·e ia club-ko revive ka·pilaha. Unbaksana da·alsani bako chinga Araimile Socio Cultural Club-ni gita lottery-ko ong·ataha. Jean uno first prize-de scooty, unbaksana second prize-de TV, unbaksana third prize-de fridge-ko on·a. Indakemna consolation prizes-rangba donga. Aro da·alsalni bako namen ia lottery-ko chu·sokatna gita man·aha, ba kal·atna gita, ong·atna gita man·aha. Unbaksana chinga dingtangmancha mikkangchiba chinga dake dingtangmancha activities-rangko chinga ong·atna gita, ba maiba maiba gittimo dingtangmancha dakchakani, ba maibarangni uarangkoba chinga dakna gita krengenga. Da·alsalni koborrang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mittela.